Адакай ягьанатар авуна куьтягь хьайидалай кьулухъ, Исадилай яру пекер хтӀунна, Адал Вичин парталар алукӀна. Гьанлай Ам хашуниз ягъиз тухвана. НикӀяй шегьердиз хквезвай киринейви Симун лугьудай са касдив, Искендеранни Руфан бубадив, Исадин хаш тухуз туна. Ам ГалгутӀ, яни Генгеш лугьудай чкадал гъана. Адаз тиряк квай набататдин миже какадарнавай чехир гуз алахъна, амма ада ам хъванач. Иса хашуниз ягъайдалай кьулухъ, Ам хашунал алаз хкажайбуру Адан пекер, чип вегьез, чпин арада пайиз хьана. Ам эквенин сятдин 9-риз хьиз хашуниз янай. Тахсиркарвилер къалурдай кьулунал чувудрин пачагь кхьена Адан кьилихъ яна. Адахъ галаз санал кьилдин хашариз кьве къучини яна. Сад адан эрчӀи, муькуьдини чапла патавай. Патавай физвайбуру Адакай чӀуру кӀарахаз, чпин кьилер юзуриз лугьуз хьана: Эй, Аллагьдин кӀвал чукӀурна пуд йикъан къене эхци хъийидайди! Жува жув хиласа, хашунилай эвичӀ. Гьа и жуьреда чӀехи хахамрини тавратдарри рахшанд кваз чпи чпиз лугьузвай: Масадбур Ада хиласдай, гила Вичивай Вич хиласиз жезвач. И Месигь, Исраилдин пачагь, гила жедатӀа хашунилай эвичӀрай. ЭвичӀна акуртӀа, а Месигь тирвилин чун чӀалахъ жеда. Адахъ галаз санал хашуниз янавайбуруни Адаз экъуьгъзавай.